When I look out on the land, what remains of our land, these little parcels called reserves, I still see beauty. I like the way the sun glints on the poplar tree leaves early in the morning, and the way the wind rustles through the branches, making the trees move back and forth like a dance. The way the trees move, it fills me with an indescribable feeling and mood. And I know that there is a creator, that there are spirits that watch what we do, that are connected to our feelings and thoughts. I am an Indian. In this country, in this land, now ruled by foreigners, strangers from another land, being an Indian is not a good thing. Many of my people, my relatives, they died on the streets of these major cities, in back alleys. Their life force leaves them in these cluttered alleys of these cities until they can find a way back to the spirit world. Where are we supposed to go when we can't go back to the land? When our lands have been sold? When our lands have been polluted by corrupt leaders? Our false chiefs? These false leaders? I believe that our greatest threat as original peoples of this land is by our false leaders and following a path of destruction and greed. People like me suffer due to greed. We're driven out into the city where there's no compassion, no mercy for those who cannot adjust to modern life. Serebrakov. My sister's former husband, this white man, he sold our land. Our Indian land has been sold by the approval of our chief. Our land from creation has been sold for money that will disappear within years. What happens to our people looking ahead 7 generations? What's the future for them? This is a joke. We destroy and sell our land. We destroy our sacred Mother Earth each day by the truckload. Big gravel pits destroy our land like open sores. Open sores on our sacred Mother Earth. The open sores of colonization. I love so much, too much, Yelena. We could not be together in this life, so I must wait for another life, another soul incarnation. Perhaps there I'll find you, or you me. But I don't want my love, my desire
to hold me back from becoming a pure spirit. If this love is real, let me come back. If this love is not real, then let me disappear into the night sky as light, as pure spirit, as energy. Kiedy ojciec wrócił, Mujaszek zachowuje się dziwnie. Zaczął popijać, przestał pracować na polu i w ogrodzie. Jakby to wszystko, co było dla niego ważne, nagle przestało mieć znaczenie. A ja zostałam z tym wszystkim sama. Zupełnie sama. Irsza Tiabar Babar Szongie Dziogra. Ciamina. Unar kichujcie. Bhagu balu je didi macen. Amar kub priomanus. Shopshamoy amar pasheyacen. Amar je kichoto. Kichoto ei barir chodi didi ma na thakten. Jakhon gaan kore ar golpo bole adbhut bhabe. জাদুর মতন সমস্ত দুঃখ আর দুশ্চিন্তা দূর করে দেন। কি ভালো যে দিদিমা আছেন, কি ভালো যে দিদিমা আমার সাথে আছেন। Chyba powinnam porozmawiać z ojcem. Tylko jak? Prawie go nie znam. Jakby nagle przybył z innego świata. I tak wszystko kręci się wokół niego. Sił mi już nie starcza. A odkąd wrócił, robi tu wszystko, co mu się podoba. Jeśli tak dalej pójdzie, to możemy stracić wszystko. I nie wiem, co będzie z nami. Co będzie z naszym domem. হয়তো মামা ঠিক বলেছেন যে শিক্ষকের পদ আর শহরের জীবন ওনাকে সম্পূর্ণ পরিবর্তন করে দিয়েছে। তাছাড়া বাবা বুঝতে পারেন না কোনটা ভালো আর কোনটা খারাপ। ভালো হতো যদি কাউকে পাওয়া যেত যার সাথে আলোচনা করতে পারতাম, এমন কেউ যে বাবাকে বোঝাতে পারত। এটা কি আদৌ সম্ভব? যখন থেকে বাবা হেলেনাকে বাড়িতে নিয়ে এসেছেন, সব অন্যরকম হয়ে গেছে। নিশ্চয়ই শুধু সম্মান আর টাকার জন্য বাবার সাথে আছে। হেলেনা আসলে বাবাকে ভালোবাসে না। আর এই বাড়িটা কাছে কিছুই না। Uwielbiam, kiedy tak opowiada. Czasem, kiedy go nie ma, słyszę jego głos. Czuję uścisk jego dłoni. Czekam. Patrzę na drzwi. Słyszę jego kroki. I wtedy mi się wydaje, że on wejdzie tu. A wieczorami, kiedy jestem sama, widzę jego twarz w oknie, jak patrzy się na mnie. I wtedy wyobrażam sobie, że mu mówię to wszystko, że mówię do niego: But please, Dr. Astrov, don't drink. I beg you, don't drink anymore. It just doesn't suit you. You are so refined. You have such a gentle voice. You
are even more handsome than anyone I know. Why do you want to resemble the common people? You always say that people do not create anything, but only destroy what they are given. Why? Why do you destroy yourself? I beg you, I entreat you. Nie, nie jestem piękna. Kiedy kobieta jest nieładna, mówią oni, że ma ładne oczy, albo ładne włosy, albo że jest zaradna. Wczoraj przyznałam się wujaszkowi, że jestem zakochana. Nie mogłam już powstrzymać. Teraz cały świat już wie, a on nigdy na mnie nie spojrzy. Chciałabym tylko wiedzieć. Kochany wujaszku, Bóg zlituje się nad nami. Przecież nasz dom nikomu nie oddamy. Obiecuję, że kauke i barita debona, ar kauke un motio debona eta nienebar. Emunki jodi amake i barite shampurno eka takteho. Zupełnie sam. Zebrałem was, moi państwo, aby was poprosić o pomoc i radę. Po wielu nieprzespanych nocach, po wielu rozmowach z wami, kiedy widzę, co dzieje się wokół, jak brakuje wam pieniędzy, jak trudno wam tu wszystkim żyć, pomyślałem, że to ostatni moment, żeby coś z tym zrobić. I na początku pomyślałem sobie, że to jest niemożliwe, że to się nie uda, że to jest niewykonalne. Ale potem pomyślałem sobie, że to jest może łatwiejsze, niż mi się wydaje. I niż wam się wydaje. Trzeba spojrzeć w przyszłość. W twoją przyszłość, Soniu. Ale również w przyszłość wszystkich mieszkańców tej miejscowości i ich dzieci, i przyszłych pokoleń. Musimy sobie to uświadomić. Że nie jesteśmy tu sami. I że zostawiamy tę ziemię dla przyszłych pokoleń. Bo pewne zmiany muszą się dokonać, muszą nastąpić. To jest nieuniknione. Mamy przecież, no umówmy się, XXI wiek. No przecież trzeba otworzyć się na świat. I wyjść wreszcie z tego lasu. Nowe technologie, gaz, ciepła woda, oświetlenie ulic, cała ta infrastruktura, żeby przyciągnąć turystów, żeby nam wszystkim, Soniu, żyło się lepiej, żeby tobie żyło się lepiej. I żebyś była szczęśliwsza, a na to potrzebne są pieniądze. Zgoda? Pozwólcie, że będę mówił wprost, ale wydaje mi się, że myśląc o tym miejscu, popełniamy wielki błąd. Że jest tutaj, na tym terenie, w was, w ludziach, wielki potencjał. Tylko on wymaga dużego wysiłku. A ja czuję się stary i dlatego myślę, żeby uregulować naszą sytuację materialną, o tyle oczywiście, o ile to jest możliwe, dla dobra mojej dorosłej córki, mojej młodej żony, i dla was wszystkich. Chciałbym pomóc, żebyś ty właśnie, kochana Soniczko, była szczęśliwa. Ale ja jestem chory i życie moje powoli się kończy. Nie mogę w dalszym ciągu mieszkać na wsi, a mieszkanie w mieście za dochody, jakie uzyskujemy z tego domu, to jest niemożliwe. Nie, no, trzeba spróbować innego rozwiązania, znaleźć sposób, który zagwarantuje nam spokojne życie. W
Dlatego proponuję sprzedać ten dom i kupić niewielkie mieszkanie w mieście. Z całą tą technologią, ciepłą wodą, z widokiem na morze. A ziemię? Oddać pod inwestycje, żeby nasza piękna miejscowość rozwijała się jak świeżo podlany pąk róży. And where do you propose I go? Along with my decrepit mother and Sonia here? This estate is debt free. Give me a sec. This house is still standing because of me. And now that I'm old, you want to drag me out by the neck? You ruined my life! Because of you, I haven't lived! Because of you, I ruined the best years of my life. You are my worst enemy! Ni nisto sen. Na moja nisto ni pan. You're philosophizing again. First, I must make peace with myself. Nichimus. Look, this is my life. This is my love. Where do you want me to put it? What do you want me to do with it? These are my deepest, truest feelings, and they're perishing like a ray of sunlight that's fallen on a ditch. Is it because I'm a nobody? Because your skin is so white, your voice so cultured? Or am I just too brown? Am I a nobody because of that? Someone to step on and walk over like your people have done to my people for over 500 goddamn years! Why doesn't she love me back? I was lied to. I loved that gout-ridden old man. I worked like an ox for him. Sonia and I, we squeezed every last drop out of this estate. I was so proud of him. Everything he wrote, everything he said was a work of genius to me. But now, he won't be remembered by a single piece of paper. He's completely unknown. He's nothing. So I was lied to. I see that now. I was a fool.
The professor has graciously requested that we all meet in this room at 1 o'clock. He wants to make an announcement. Oh, come on. He doesn't have any new projects. The professor just sits and writes and complains. That's it. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, my joy. I'll bring you flowers as a peace offering. I picked a bouquet for you this morning. Autumn roses. Sad, lovely roses. Time is it? Who the hell cares? I thought I heard Yelena. She was just here. He's got every prescription in the world. Is he pretending or is he really sick? He's sick. Why you look so depressed? Don't tell me you're sad for the doctor. Just leave me alone. Or could it be you're in love with his wife? We're just friends. Already, huh? What do you mean, already? Men and women can only be friends in this order. Acquaintances, lovers, then friends. That is a vulgar thing to say. Well, I must rest. I'm sorry for my drinking. Sometimes my old habits come back to haunt me. Ooh. When I think of the future, sometimes I get depressed and I need the bottle to forget. And to also forget that I'm the only one who seems to remember our old ways. Phule phule dhole dhole pahe ki ba mridu bai Phule phule dhole dhole pahe ki ba mridu bai Toti nihi lo lo tule কল্লোলে চলিয়া যায় টোটিনি হিলোলো তুলে কল্লোলে চলিয়া যায় নেনেইতে নেনে বছে কলে ব্যায় আযাক মিতে উষ্নে To cię łodyń da. Nynej ty, nynej, bo cię kolybia. A jak mi ty uśniesz, to cię łodyń da. Nynej ty, nynej, bo cię kolybia. A jak mi ty uśniesz, to cię łodyń da.
Czy słonka wyglądasz, czy wiatru się boisz? Czy słonka wyglądasz, czy wiatru się boisz? Słonka nie wyglądam, wiatru się nie boję. Gdziem sobie wyrosła, tam sobie postoję. Gdziem sobie wyrosła, tam sobie postoję. Piko kiba, kundzie, kundzie, piko kiba. To, w co należy zainwestować na początku, to jest ropa. Zapomniana przez was. Po co palić drewnem? Po co wycinać lasy, skoro mamy ropę? Przecież, Soniu, jeszcze 100 lat temu wydobywano tutaj ropę, dzięki której twój dziadek zbudował sobie dom. Można palić w piecach torfem, ale można również postarać się o dopłatę na panele fotowoltaiczne i pompę ciepła i oczko wodne, żeby zbierać deszczówkę i sprzedawać ropę. Eurek. Trzeba zmienić wszystko dookoła. Widziałach dom, Kajsik w lesie. Całkiem starochata, kero od zawsze stała tu kej sama. Moja starka padali, że za wielką wodą jest taki lęd, kiedy nawet szczygi i mary rzadko odwiedzają, a ludziska wielkim łukiem omijają, co by nie zbudzić tego wycia, co w tej pieśni, co sam zawarte są. A kiedy matka moja świętej pamięci śpiewała mi do snu, starka padali, że kajś w tym lesie jest taki stow, w którym ino schowo się słońce słychać głosy lipst, kiedy żaden gach nie ściął, a kere tukej żyły i świsnęli. Ot tak, pra? Jo wim, jo wom powim, kaj jest ten świat, kaj ten familok, co mi o nim starka, a jej starka padali. Ale bać się nie trza, nikt, kto żyw, nie ma prawa usłyszeć tego fanzolenio. Czasem, no, w nocy, kiedy wicher zasłoni miesiączek albo burza otoczy las za stowu, da się łoboczyć migotanie i słychać fajerowanie i mazgajstwo. Starka padali, że kiedy masz czysty umysł, to te fuczenie powie ci, jako będzie twoja przyszłość. Kim ty żeś jest? Kim żeś jest? Widziałach dom, a w nim przy ogniu siedziała modo dziążka, a na jej kolanach leżała gowa starego chopa, który łobrzydliwie płakał. To on, wujaszek, ten, którego wycie nad straconą ziemią, nad zmarnowanym światem słychać jak loce po polach i krzokach i klekoce w stromach. Stareczka padali, że mądrość wyrasta z ziemi i nie do się jej skalić za żadne pieniądze. A stary wujaszek rozumiał to, bestoż był taki markotny na tą słożoną ziemią i tymi manelami, tym erplichem, co to po starzikach w doma ostały. Z jego gotki dało się obsztalować, że nic już nie będzie takie, jakie było. Wszystko rozpływo się razem z dźwiękiem kornetów i podmuchami wiatru, że całki świat, kery znowu odleciał kajsik rajn poza gibzdeka nieba, ta galaktyczna sfera, kaj podobno tyż jest jakiś luft na końcu nieba, skąd ślatują czasem aniołowie, a kery czasem można spiknąć tukej na tej naszej ziemię. Był dom i była pani jeziora.
był świot i był stary wujaszek. I poszli w śpiki i świsnęli i szluz. A póki słychać ino dźwięk ich gotki keroszwendo się w tych stronach, ziemię i miano tego familoka będzie trwać na wieki. Starka padali, że kiedy roz ich spotkosz, to nie ma takiej opcji, co by ich zapomnieć. Widziałach i tych, co zapomnieli. Mieszkanka Europy, ja mieszkanka Polski, ja mieszkanka Śląska. Ja mieszanka europejska, ja mieszanka Polska, ja mieszanka Śląska. Ja Europejka, ja Waserpolka, ja Samosiejka. Ja sosna zwyczajna, jestem dwuigielna, występuję dziko. Świetnie się adaptuję, mam niewielkie wymagania, znoszę mróz i zanieczyszczone powietrze. Jestem gatunkiem pospolitym. Jestem sosna zwyczajna. Urodzona w Bytomiu, mówiąca po polsku. Uczę się gwary jak obcego języka. Lubię uczyć się języków obcych. Ładne słowa to wspólnota, tolerancja. Brzydkie słowa to grubiarz, ożyrok. Skońskie słowa to bucować, wędrować, komin. Krótkie słowa to gorol, anys, wągiel, cegła. Ważne słowa to duchowość, nostalgia. Miłe słowa to makrony, familko. Trudne słowa to samotność, śmierć, korzenie. Greckie słowa to aglomeracja, polifonia. Łacińskie słowa to degradacja, transformacja, silesia. Moja Silesia to wspólnota, tolerancja, grubiusz, ożyrok, pucować, wędrować, kominy, gorol, anys, wągiel, cegła. Duchowość, nostalgia, samotność, śmierć, korzenie. Aglomeracja, polifonia, degradacja, transformacja, makrony, familo. Lubię jeść makrony, lubię mieszkać w familoku, lubię czuć się u siebie. Lubię też liczbę dwa. Lubię dwuskrzydłowe okna w moim mieszkaniu, lubię śpiewać na dwa głosy. Często chciałabym być w dwóch miejscach naraz, jestem dwuigielna. Dlatego kocham wyjeżdżać i uwielbiam wracać. Często jestem tu i patrzę tam. Lubię tańczyć na boso i śpiewać na biało. Lubię śnić. Śnię przy otwartym oknie. Okna w moim mieszkaniu są sosnowe. Śnię o wodzie daleko od domu, śnię o Bytomiu. Lubię czuć się u siebie. Lubię kolor szary i